ay na kanyang grasya na di mabubus ket insalakan na gemamuk met ay jay pinatik ket nam na maek amabalin na ngay tulin sa lakniban ingganat panungpalan jak amuno kasano ngati Espiritu Santo balbaliwan na daytoy puso agtulnog ken Kristo gemamuk met ay jay pinatik ket nam na maek nga mabalin na ngay tulin sa lakniban ingganat panungpalan jak amuno intun ano di pa nagparang tiapo jak ngamuno may kariak to wenno aguray na gemamuk met ay jay pinatik ket nam na maek nga mabalin na ngay tulin sa lakniban ingganat panungpalan. Sa lakniban